ndikulandeni kwina kuli konse kumene mukuona ya program ya Hustle Yanga pano pa Zodiac. Timakamba kuti Hustle Yanga, hustle ndi hustle. Iliyonse bola ngati chikubweretsa ndalama, chikubweretsa makobidi, chikubweretsa mchere, choncho patebulo ana kumadya. Nde pano ndili kuno kuntandire makamaka ndifuna ndicheze ndi amayi amene amapanga business yophika mowa. Timakamba kuti Hustle Yanga timafikira aliyense kuona kuti kodi ndi chani chimene amapanga. Kufuna kukudziwitsani. Inunso tsiku lina tidzabwera kumene kuti tidzamve kuti mumapanga chani. Ine ndisungana Siria ndemonga ndanena ndifuna ndicheze ndi amayi amene amaphika mowa. Timva zambiri kuti mitundu ya mowayi imakhala motani komanso dongosolo lonse lophika mowa limakhala lotani. Khalani pomwepo. Mayi ndikulandeni dzina ndi ndani? Ndine Lekina Zenas. Mayi Lekina Zenas, inu takupezani malo ano amene mmaphikira mowa. Kodi paja malo amo amakandi dzina lake amachedwa chani malo ano? Shabini. Shabini. Kodi business imeneyi munayiyamba liti? Nayamba kale. Panopa ningakhale muna zaka zingati mukupanga again imeneyi? Zaka 15. Zaka 15? Kamwana atu kamene kakuti kabadwa nkumakula nkukhaso kakakulu kuti kakhozakaso ndi mwana anzake katakhala masuka. Zaka 15 tandifotokozerani. Nthawi imeneyo zina ali bwanji business? Nthawi imeneyo zinali oti tinkapanga business imeneyi, timagula muna suga mapekete 15, kenako imakwera pang'ono kufika na mmene ilili panopo. Panopa mukati mwapanga mowa wambiri. Mowa amene mwina umapangidwa kuno koyambirira ndi mowa wanji? Kajaso. Kodi umasiyana bwanji ndi imi mowa ina icha? Mashabini ina makhala masese kumakhala jani? Kajaso umasiyana bwanji? Kajaso timamikisa suga gaga madzi. Tandifotokozerani dongosolo lake. Nditati kwatu ndifuna ndikambeso business yophika kajaso. Zimakhala modani mukuti mulongosole mpaka kajaso kutheka amatenga masiku angati zimakhala bwanji? Timagula suga, kutunga madzi, beseni, gaga, nkumikisa. Tikamikisa imatha masiku awiri lachitatu lokuphika. Amakhala masiku atatu? Okay. La follow likuphika. Ndikuona kuti munambira pakanthawi ditu. Nthawi imeneyo business ina ali bwanji ndi panopa? Nthawi imeneyo inali business yoti kuyenda koma panopa ndi mmene zinthu zakuyerera ngati suga ili mofoka. Inu ndi munthu amayi. Mwaso mwawo. Basi ndimwa. Ande mmadziwa bwanji kuti wafikapo usunafike? Timalawitsa wakumwawo. Ndi amene amadziwa. Amakuzizira Ababa walekeza ababa mwakuti. Ndimamva mati kuti mutu wakajaso. Umene uja chimakhala chani? Number 1. Umene wayambira kutuluka. Umakhala ndi 12 ndithu. Ndifuna mumasuke bwinobwino. Umene uja umasiyana bwanji ndi makajaso ena? Umene umasiyana, umene ngakhale kuti nyama chiwindi chimutho ochera ndi wamphamvu kwambiri. Ologale mutho yendetsera ndi mutu oti wamphamvu. Then number 2 makhala oti wozizirilapo. Woyamba kutenga chiwindi chija ndikuchiponyamo. Chimapsa? Abodza. Ologale mutho tikozoyendetsera. Tikachoka number 1 pamabwera mwati number 2. Kenako pali wina? Aleka. Tandifotokozeratu kuti 2 makhala oti. Number 1, number 2 makhala oti omikisilako. Ndeti kachingira chonchi tikachingira number 1 tichingira number 2. Ndeti mafuna aleka nangasimo chimakhala oti ndiosiyana eti. Ndeti masiya chingira ozizilako aleka. Kuti ukhanga tulolelane mojo khaleka jaso moveka bwino. Kenako pali number 3? Number 3 ndi alekayo. Number 3 ndi aleka. Tielekeze mwatunga madzi chigubu cha 50 liters. Number 1 mukati mwachisa bwinobwino amakhala ochuluka motani, number 2 amakhala ochuluka motani, number 3 amachuluka motani? Number 1 ndeti mdzigubu ziwiri, number 2 so makhala dzigubu ziwiri, womaliza ndi chigubu chimodzi cha aleka. Ndemmangulitsa aliyese paika kapena kungulitsa aliyese paika chinga chilikencha? Ndeti titokwawo nonga makasitomala. Ndemmamuphatikiza. Zina zimene zimakhala mkatikati mwamo umene ndi chani? Ndi suga ndi gagayoto ndi madzi basi palibenso chinengiri chonse chimene chimakhalamo. Kuyambira kalero mpaka pano mumakumbukira kuti tsiku limene munagulitsa kwambiri kuti koma business ndi inayenda? 202 nimene tinagulitsa kwambiri nthawi imeneyo. Okay. Munagulitsa mwina mochuluka motani?
tinagulitsa moti mwina nthawi imene tinapika theko imene tinamaliza tikubusikisi pa tsiku. Pano mumati mukaphika mumaphika ochuluka bwanji ndipo amatha motani? Panopo ni mmene nyengo ili leti suga limagula mwina mapekete 12 15 leto matotuka zigubu mwina zitatu ukachitika mwa ndeti 4 umabeki magulitsidwe yake ni mmene nyengo ili suta tsiku lomwelo amatha mwina mpaka na wiki. Geni iliyonse pamakhala magulitsidwe osiyana-siyana kupakira mosiyana-siyana inu mmakhala ni mabotolo kuno osiyana-siyanaso? Mabotolo ake ndi achi? Tili ndi Velmont Ndili limene? Tili ndi Velmont. Velmont ndi amene? Lokoko ndetili Kapwanti. Velmont kudzaza ndi ndalama zingati? 4,000. 4,000? La Fantali? 3,000. La Fanta 3,000. Ili ndi Maria? Kapwanti akuti. Kapwanti? Kuti akhale Kapwanti chifukwa chani? Angasi ndikakang'ono komanso mukaonelamo. Ndikakang'ono komanso kophwapwanthika ndiye kameneka ndikapwati kamene kamalowa ndalama zingati kameneka? Kameneka 1,500. 1,500. Okay. Kenaka? Aka ndeti 800. 800? Ari kofira kameneka. Aka kamacheda kofira? 800 aka? Munthu angaledzere ndi aka? Basi ungochuka mutu kuti aone patali. Kungotsuka mutu kuti aone patali. Koma kuledzera ndi kuti ndeti ndakuluwa. Akuluwa? Ngati ufuna kuti uledzere kuti wasangalala akuti akulu ake ndi amene wawa Velmont. Nchifukwa chani kuti kachaso anthu samamwa ngati mmene amamwera mimowa ina koma pamakhala mati toti? Toti ndi pali matoto siyana-siyana? Makondera pali imene yaying'ono ndiye pali yayikulu mmene afunira ngati makasitomala. Iyi yayikulu? Paliso kena? Aka kang'ono aka. Aka? Tili ndi mayina timene tikapena? Timene ati ndi matoti basi. Matoti basi? Ndikuona mabotolo osiyana-siyananso kuku amene ndi gulu lokha. Apo patatenga timodzi apapa basi. Limodzi koma ndi lokha. Ndithudi. Ndi mmene tikuchitira kucheza ndi amene amaphika amene amapanga malonda makamaka ophika mowa umenewu timati kachaso ndi akundiuza matoto osiyana-siyana amene ali kuno komanso mitundu ya mimowa imene imapezeka kuno ndikhale ndikupitirira kucheza nawo phiriza ndikuonera program imeneyi. Inu ngati nzimayi kugwira ntchito imene yophika mowa nthawi zambiri amamwanda azibambo zimakutherani bwanji? Basi tinazolowera timakhala kuti basi ngasi business ufunapo chithandizo. Nde azibambo akaledzera savuta koma azibambo akaledzera amavuta koma beti madziwo tina ngasi ndi malo a business pamene tikuthandizikira ife. Ndino okwatira inu? Abambo savuta kuti ntchito yanu business yanu? Ayi savuta ngasi amadziwo kuti majelo momwemo nanga kuti avute ndati thandizo palibe oti tiphunzira ana sukulu momwemo. Ana china chimene mmakumbukira kuti business nthawi yonse imene ndakhala ndikupanga makambapo za ana ku sukulu china chimenenso mumaloza kuti business yanga ifa ena amayang'anira pasi zimenezi china chimene maona kuti mwapanga business imeneyi ndi chani? Nagulako malo. Nagulako plot. Mwagula plot kuchokera business imeneyi. Okay? Anthu akakhala kuti mwina ena amavuta akaledzera amene mumathana nawo bwanji? Basi timawamvetsetsa nanga sili madzozo kuti misalayo timapanga ndife. Misalayo mumagulitsa ndinu. Tiyelekeze customer wabwera waledzera andufuna ngongole maloleza. Ngati waledzera kwina sitingamuloleza chifukwa waledzera kwina nanga athu apangika china chake mapita akachati ndikuja kwa nkongoza mawa kuja timamukaniza. Koma no munthu oledza amakumbukira kuti ine ngongole ine? Amatha kukumbukira ena sakumbukira. Okay? Ndi nthawi imene iniyo mukakhalanso mukumbukira kuti koma tsiku lakuti anthu analedzera china chitika chakuti chakutuna chilika kazodabwitsa zina zake kakunavuta ilipo nthawi ngati imeneyo.
Ilipo. Yori anthu anamwe nditumoledzera kukomoka nawo timakakanda ufa kumamwetsa kugula nkaga kumwetsa funa poti amadzidzimuka ndithu. Mawaso nkubweraso. Wangulitsa so. Ngani yake ndi imeneyo. Okay. Zundipatsa chidwi kwambiri mene machitira geni yanu. Alipo anthu ena amene akamaona mageni ngati amenewa amaphweketsa singapange zimenezo. Inu uthenga wanu kwa anthu kana amene ndotani. Amene amaphweketsa kuti sangapange geni imeneyo amene limawase kuti anga sindi imene ali kuti sangapanga amanyoze koma ifeyo amene timapanga timaona mophindu. Inu business yanu ikukula mmafuna idzafikire pati. Ikukula imafuna idzafike ndithu izipitirira ndithu. Dzipange ndithu china chake ndithu choposaso imene tinapangacho. Kuchali chimumapita? Timapita. Amasaba kuderana nda kuchali chikuti awachama gulitsa mowa. Sanena chifukwa Mulungu adzaweruza yekha zimene amapanga. Che mowa siwoletsedwa ndithu. Okay. Ena kamaona so azimaya amene amagulitsa mowa kumakha kwagemula makamakaso anthu akaledzera tinena azibambo kugemula zimakuchitikira ali? Zimachitika. Matana nazo bwana. Basi timavomereza ngati panga bwanji. Lilipo tsiku limene matako mazimangochitika tugulitsa mowa kapena mmasangalala kuti ano ndi ntchito yanga imene ngati imene so ali samasangalalira. Imafika benthayo yodanda kuti antchito ililipo kuti antchito iye asi ntchito yabwino mokuti koma be timakhala nchilimbikitso kuti sitimathandiza nimene Mulungu mpatsa amatani amaperekera. Inu mwakhamuphika mowa kwa nthawi yayitali ndithu. Mmatha kudziwa zoti kwakuti amaphika somowa okoma kachaso yemweyo kosiyana ndi wina kapena kwakuti kapena ife timadziwa kuphika bwino kwambiri kusiyana ndi wina. Amadziwa ndi makasitomala kuti kwakuti kumene amaphika mowa okoma nanga si ife ndi ophika. Ndiye makasitomala amadziwa zoti kwakuti ndikumene kuti mowa bwino okoma kwakuti mwakuti. Kwa amayi amati amayi abwino amayi inu ndi amayi otani. Kuno sitikhala amayi koma kuno ndi kwa vini. Kwa vini. Ndandana video inuyo kapena. Abambo. Ali pafupi kodi abambo. Titoona kuti tichetsana bona timveso mbali yawo. Zosangalatsa kwambiri. Zovuta zina zimene mwina mmakumana nazo mu geni yanu ndi zotani. Zovuta zimene mmakumana nazo ngati nkhani ya suga yomweyo kudula kwa sugako. Mmene yavutira so ndalama pano. Ndi zovuta zimene timatha kukumana nazo mu business imu. Tikanena za makasitomala ndi athu ndithu. Ndithudi. Nanga mwina mumakhala ndi masomphenya oti mafuna mudzakhale ndi kampani yayikulu yopanga mowa kapena kumatumiza kunja kapena kumatani? Timafuna. Mupanga chani pa kufuna kwanu kumeneko? Palibepo chimene pamanga mali timangokhala mmaganizo chabe. Mwina pamene tikupita kumapeto kwakucheza kwathu. Malo ano mmakhala ndi malamulo? Alipo malamulo. Mutoledzera amasunga malamulo? Amasunga akakhala oti sana sunga timatha kuntulutsa kuti salisokonezere business. Tanduzani ena mwa malamulo amene muli nawo. Tikulongolola ayi kumenyana ayi. Munthu angakale oti waledzera osalongolola? Kulongolola ngati komenyanako. Angasama thoma sambani zichewa kuba zomabelana makhala ntusikilire ndithu kuti ayi. Zobelana munthu akaledzera matha kumpanga kuti akhale malabwino ngati ali na satani asaberedwe. Otielekeze munthu mwina wayiwala zinthu mmansungiraso. Kwambiri. Mwakamba zachitetezo pali mabounce amene amateteza kuti. Atikati mabounce ndeti ndi omenya kumana kungoteteza kuyipereka malamulo. Mawu anu mwina omaliza amene tikupita kumapeto kwakucheza kwathu ndotani? Tingothokoza kubwera kudzamva madandaulo athu ndi mmene timachitira. Zikomo kwambiri. Zikomo. Sindachula ali ndi dzina lawo limene ndofuna adzitchulewo kamuntu wankulu dzina ndi ndani? Ine ndine Vincent John kuno kuntandire ndimachuka ndi chair munthu wankulu kwambiri ngati Chilombo. Ndi chairman munthu wankulu kwambiri ngati Chilombo. Ndimacheza ndi mayi akunyumba. Inu mumachilandira bwanji kuti amachita business imeneyi? Ine ndimachilandira bwino chifukwa ndaphunzitsana kukhala business wezi ndagula malo china chilichonse ineyo ndimanga bwino kuti iwo ndasogolo ine ndi pambuyo pawo.
azibambo ena safuna kwalimbikitsa azimayi awo kupanga ma business azikazi yawo kumagwetsa mphwayi inu mungalimbikitse zotani azibambo amenewo? Ine ndimalimbikisa ndiponso ndimalimbikisa azibambo ambiri kuti business ndilasogolo kwa azimayi ndamene alasogolo vawe vano tikalimbikisa isenso timakhala tili mbuyo tikatili mbuyo Mulungu amabasa chinthu wina aliyense chifukwa iyeyo mkaziyo iwe wakutika ndoti ali lasogolo iwe amatha kukuthandiza. Kwa anthu amene akamaona mwina ntchito zanzawo amakhala kuziphweketsa kumati ife bola ntchito zakuti mungayankhule mawu anu otani? Ine ntchito zimene zamaphwekesa ntchito ndi zinazi iyayi asazaphwekesa za ntchito ndi zina wali ntchito zina zimaphwekesa iyayi koma nkhani ya business ya mowa kina kulikonse china chonse nzabwino ku nkhani ya kuphunzitsa wana kwa chino somalita kuchiteza nkhani ya kuphunzitsa ana nkhani ya kubika mwanga ti business yathu mene alankhulira madam mene anali. Kodi business mene ili ndi season kapena ndiyopanda season bali? Bali business iyi imakhala ndi season bali anthu ena amangochitengera kuti anthu amabika mowa koma bali season isewe tinakhazikika tivutike titani zina ndi zina zonse zofunikira koma achauti amatibasapo ndithu mphamvu titenga mabaketi 3 4 nkumatani kumabanga ena amabwera a season kakuli mbira agulisa mowa kuli chani uko agulisa mowa koma ifeyo tide season ifeyo Mulungu amatibasa ndithu kamiri kanga chepe koma mavuto amene ali pano ndi amene akamba kaimayi awo kunena kuti suga wadula kudula kwa suga ndi kumene kukuvuta kuti tivaka motani. Mawu anu omaliza ndotani? Ine ndithokoze inu pobwera kuno kuti mwabwera kuzationa ndikuona mene business mene ilili ndikukamba chilichonse chimene ayankhula amayiwa. Ine ndithokoze kwambiri kwa bali zinthu zina ife timangoona anthu anzathu ali ma TV ali kuti koma business yapano matiyendera tikuthokozeni koma mavuto amene takupasaniwo ndi amenewo timakhala kuti business yavuta facha suga. Ndimene momene ndachezera ndi acheya bwana Vine kuno kumene timacheza nawo kuona kuti business yawo imakhala motani. Nkhani yake ndi haso yanga nthawi ina tidzapezanso kuti tili kwanuko kuona kuti mumapanga mahaso anje. Nkhani yake ndi kungolimbikitsana kuti zimene tikupanga tiyeni tilimbikire chifukwa moyo uwu ndi haso basi haso yanga.